Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Legislative Assembly li paper mashichinluimara, digitalization wui kaphā khuirāda e-Vidhan application launch sāhaira. Manipur li sorkar office li appointment kakhui, gari registration la e-gazette zangda yaruiwui vang kommei khangasak service ngatateida haophokmihaira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Rinchiphem Mirza ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipur Legislative Assembly li e-Vidhan application launch sāhaira. National e-Vidhan application kashi eina NeVA hi states, UTs, legislatures bing papers masingla digitalize sākhavai kasāna. Paper maningla legislature wui kashok kazang digitalize sākahai tharan information manā kazak tākahai eina ngasoda state government departments wui alungli information mikhangarok process la mathāmei ngasakki kachina. Manipur Legislative Assembly li e-Vidhan shichin khavai aya Chief Minister N Biren Singh na launch sāmiya. Legislatures bing digital houses ngasāda transparency mathāmei, accessibility la accountability khuirā khavai sāda lei. Manipur li National e-Vidhan application tharkat kakā ranye chili Speaker of the House Thokchom Satyabrata Singh, Ministers, MLAs, Chief Secretary Dr. Vineet Joshi, Director General of Police Rajiv Singh, kala Administrative Secretaries bing vāzanga. CM Biren na kahāng, Indian sorkarna Mission Mode projects 44 machut haida lei kala paper makazang assembly khuikharā hila mission chiwui akhai akhana. Information and Communication Technology hina democratic expression wui khamataiya akai ngasāda khalei atam hitharan e-democracy wui vang e-assembly service leingayiya da CM Biren na hānga. Assembly Speaker Thokchom Satyabrata Singh na kahāng, ithum digital atamli okthuida NeVA hina Parliament wui legislature connect sāmida legislative assemblies bing digitally ngashikmiki kachina. Satyabrata na kahāng, app shichinda House wui paper shikachin suikatāna environment li sāzada khaleina suitāmira. Manipur 13 Legislative Assembly kazipwui session aja pamphokra. House li kharei sāda National e-Vidhan application shichinkida members bingli mock training mihaira chiya. Gari kakhuiwui mingchan kasā, re-registration, mapu khangachei, address khangachei, hikathāwui process online khuirāmida Transport Department wui Vidhan application Manipur li haophokmihaira. Gariwui mobile number updation, RC maram, permits document, NOC certificates hikathā hila app chi eina sākhuipaiki kachina. Horthang CM Biren na e-gazette zangda state wui projects ngatateida haophokmiya. Project Digitization and E-Archiving of Manipur Gazette wui azingli egazette.mn.gov.in shomihaira. Radio Frequency Identification, RFID based ID card issuance system, Swagatam Inventory Management System hibing hila haophokhaira. Manipur wui Land and Forest Records zangda zingkum 67wui gazette copies digitalize sāphok kahaina. 1950 kum ungshungdawui state gazettes digital format eina semkhuihaira. January 18, 1950 kumwui gazette number 18 eina haophokta 2017 wui March kachāng eina tangdawui pages 1,16,147 wuili 31,316 gazettes digitalize sāhaira kala chi website egazette.mn.gov.in li upload sāmihaira. 2017 eina 2021 wui alungli kashok gazette bingla digitalize sākahai chi website chili upload sāmamānda lei. Chithāda sāda yaruina Directorate of Printing and Stationery li mavāla digitize gazette chi website wui eina download sākhuipaiki kachina. RFID based ID card chi Secretariat li ot kasā officials or staff bingwui vangna. Card chi Manipur wui Centralized Management Information System, CMIS li link sāda ngalāngda verification sāpai, la makhamashung fake ID cards masingkhavai kasāna. Swagatam hina richumnaobing sorkar officials bingli samphangkhavai kasāli appointments khami process mathāmeikhavai kasāna. Sorkarwui officials bingli appointment poshang pota kasāli atam mashimānkhavai da appointment kakhui online eina sālāk haira. Swagatam portal li vāda samphang khangaiya chiwui appointment hāngkasā khuilaga prescribed appointment chi cancel sāakha richumnao chili inform sāmiki kachina. Mawon sākahai Naga visionary ex-MP Rungsung Suisawui 117 kha kashunga birth anniversary mayonkhavai ngaranbing haira. R Suisa Trust wui Organizing Committee na makhokmida ngaran ngayei chi rākhara mayo March tarik 4 thang langchin sāhaira. Ngaran ngayei UBC Jubilee Memorial Hall, Phungreitang, Ukhrul Headquarter li ngathor pung 11li kazip phokra chi. Ranyei chili matailak eina Tangkhulwui awunga or chairman sāda khaleibing saikorali ngasoda village authority mingnin akharip, kala pastor or catechist bing saikorali ngasoda deacon or committee member akharip rāzangmi khavai khangahotna. Tangkhulwui CSOs kathānabing, Longphangwui mingninbing, kala Tangkhulwui intellectuals, social workers, politicians, kala NGOs li zangda khalei ramnaobing saikorala rāngarummiser khavai ngahotdalei. Well wishers yarui saikoranala kakatom eina ngasoda mashoila rāzangmi khavai khangahot sāhaira. Rungsung Suisawui 117 kha kashunga birth anniversary kazip chili Principal Chief Commissioner of Income Tax, Ministry of Finance, IRS, retired Timothy Zimik, kala Phungyo Baptist Church wui Pastor Reverend Thaklei Kapingla matuimira. R Suisa Trust wui Organizing Committee na kahāng, chithang kharamwui eina kharā yarui invitees bingwui vang kashakazā UBC Jubilee Hall li ngathor pung 9li ngaranmira. Kazip chili R Suisa ex-MP Rinchan Revised and Enlarged Edition Tangkhulwui copy la yormira chiya. Ajakum mawon sākahai Meitei Thuipopnao Lingthoingambiwui kathingun sorkarna arui eina tangda maphāmirangda shimkhurna sorkarli ningyāng makhaung phongshok haira. Lingthoingambiwui avāva Hijam Kulajitna BJP sorkar kala centre li maringkaphā phongshoka. Hijam Kulajitna kahāng, sorkarna case chi Central Bureau of Investigation, CBI li August 23 thang mikahailala mangā khavā maleithuwa. Ithumna phaningungpai, zingkum 18 nao Lingthoingambi Hijam kala zingkum 20 Phijam Himanjit ani khani tuition vāra da zatkahai ajakum July tarik 6 thangwui eina shimānhaisai. Anili sāthatkahai video pi kachāng ngayaowa. Kulajit khalattana case chiwui maram CBI officials kala law enforcement agencies bingli ngasanhaira chi. Aniwui case chili mi mati tukhuida investigations la zatrāhaira kha kathingun maphākhuila lei kaji hāngda, shokda khalei saikora hi yaruiwui malungkhavāt suitāngasak khavai sorkarna sākharek stage performance thāya da avāva china hānga. Case chi sorkar kathānabingnala yangkhai haowa, Chief Minister eina tangda akhashidala marāngathingmana kaji hāngda Governor Anusuiya Uikey mangna rāngahānda mashun bichar mira kaji tui miya da Hijam Kulajitna hānga. Legal proceedings haisāda naongalāva Lingthoingambiwui kathingun mikhavai pohaira. Prime Minister Narendra Modi wui Beti Bachao, Beti Padhao lila matuikhuida Lingthoingambi kathā shanao ngākkhamili Modi wui scheme chi shoichao shoihaira kaji avāva china hāngsanga. Centre sorkarwui Union Housing and Urban Affairs Ministry na makhokmida khare Pey Jal Survekshan Awards mikida lei. Pey Jal Survekshan Awards hi tarawui sector li ot mathālak eina sāda khalei cities kala states bingli mira. Awards chi rākhara mayo tarik 5 thang President Droupadi Murmu na mishokra. Yaruiwui vang safe kasā kala kathar tara ngarānkhamibingli machutmi khavai sāda lei. Awards bing chi Best Water Body, Sustainability Champion, Rose Champion, Water Quality, City Saturation kala AMRUT 2.0 Rotating Trophy of the Year hibing hi zangra. Pey Jal Survekshan Awards mikashok ranye chili awardees thingkha 500 kāda ngarumra kala chili phonda AMRUT Mitra haophokra. AMRUT Mitra haokaphok ranye chili shanao SHGs bing India wui apam ngatateida live eina ngarumra. Tarawui vang shanao, shanaowui vang tara kaji Women for Water, Water for Women campaign AMRUT 2.0 wui azingli achakum ngaphei kachāng khuikāya. AMRUT Mitra hina urban tara sector li shanao self help groups bingli hosangda shanao sanli household water management li khamataiya ot ngarut khuikhangasakna. Mitras bing china AMRUT 2.0 projects li bill kasem, khangashai, leak detection, plumbing ot, tara quality sampling, infrastructure maintain kasā, hikathā ot ngarutli sharuk khuiki kajina. Mikumo zangda space shokki kaji India wui fight mission khare, Gaganyaan wui astronauts aming phongmihaira. Mission chili astronauts mati zangra, kala athum training khuimahungda leiya da Prime Minister Narendra Modi na chishatmiya. Gaganyaan astronauts mati chi, Group Captains Prashant Balakrishnan Nair, Angad Pratap, Ajit Krishnan, kala Wing Commander Shubhanshu Shukla athumna. Pao hi aya Modi na Vikram Sarabhai Space Centre, VSSC, Thumba li kahāngna. Zingkum hangmatiwui thili India na space shokkida khalei achiwui hiliva countdown la, timing la, kala rocket la ithumwuina da Modi na maikhayā phongshoka. Kala Gaganyaan human flight mission wui akap akaila kachunga India li kasemna da PM na hāngsanga. India wui space program li shanao sannala khamataiya ot ngarut khuimihaida lei kaji hāngda shanao san mazangla India wui kachāng mission Chandrayaan kala Gaganyaan hila mungshok sāmara da Modi na hānga. PM na aya VSSC li khavā chili Indian Space Research Organisation, ISRO wui technical facilities kathum tharkat kāmiya. Ithumna theipai, mikumowui thotrinchānli okathuili makānshokta space li mi chihoshok khare hi Soviet ngaleina. Soviet wui spacecraft Vostok 1 li tongda cosmonaut Yuri Gagarin na space li kashok mikumo khare ngasai. Soviet wui mission chi 1961 kumli kashokna. Zingkum hangtharukwui thili aja India wui khare human space flight mission, Gaganyaan ngarānda khalei hi ngalei hiwui space exploration li khamataiya pheikar ngasaiya. Gaganyaan hi ajakum maningakha zingkumva shokkhavai sāda lei. 2035 kum kharā tharan India khalattawui space station leihaira sāra kaji PM Modi na shitkasang phongshoka. Latluida aja khamataiya paobing. Manipur Legislative Assembly li paper mashichinluimara, digitalization wui kaphā khuirāda e-Vidhan application launch sāhaira. Manipur li sorkar office li appointment kakhui, gari registration la e-gazette zangda yaruiwui vang kommei khangasak service ngatateida haophokmihaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.